Among you stands one you do not know, the straps of whose sandals I am not worthy to untie." John 1:26 through 27. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Humble Leadership was written by Lisa M. Samra and read by Rochelle Traub. John chapter 1, verses 19 through 28. Now this was John's testimony when the Jewish leaders in Jerusalem sent priests and Levites to ask him who he was. He did not fail to confess, but confessed freely, "I am not the Messiah." They asked him, "Then who are you? Are you Elijah?" He said, "I am not." "Are you the prophet?" He answered, "No." Finally they said, "Who are you? Give us an answer to take back to those who sent us. What do you say about yourself?" John replied in the words of Isaiah the prophet, "I am the voice of one calling in the wilderness, 'Make straight the way for the Lord.'" Now the Pharisees who'd been sent questioned him, "Why then do you baptize if you are not the Messiah, nor Elijah, nor the prophet?" "I baptize with water," John replied, "but among you stands one you do not know. He is the one who comes after me, the straps of whose sandals I am not worthy to untie." This all happened at Bethany, on the other side of the Jordan, where John was baptizing. Humble Leadership, written by Lisa M. Samra. My friend Butch Briggs has been the beloved coach for the swim teams at a local high school for 51 years. Out of curiosity, I asked him how many state championships he'd won during his five decades. In his trademark gentle tone, he quipped, "I've not won a single championship because I've never swum in a single race." Trying again, I asked him, "How many championships have your swimmers won?" He happily responded, "39." Butch taught me a valuable lesson. A coach plays an important role, but he didn't want to take credit for what his swimmers accomplished. Butch's humility reminds me of how John the Baptist saw his role. John was tasked with pointing people to Jesus as the Messiah, the one who fulfilled God's promise to send a rescuer. But John garnered so much attention that the religious leaders wanted to find out exactly who he was. In response, Scripture records that John confessed freely, "I am not the Messiah." Even when they pressed him, John was clear that his role was to announce Jesus' arrival. Jesus was the one they'd longed for. This aspect of humility, not taking more credit than is due, is a way we can keep a proper perspective regarding our accomplishments while recognizing others for the assignments or roles they've been given. Let's pray. Heavenly Father, teach us to walk in humility, just like John the Baptist, lifting up Christ rather than ourselves. Help us honor the work you do through others while faithfully serving in the ways you've called us. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where might you struggle to display humility? How might the Spirit empower you to act humbly? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol el mechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood el orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel el menga kangkum. Ngii di lak el mecherocher a odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak lungil donga mecherocher el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek e kede omeksau er tir el menga beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. Ng ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisiich a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum e ng sebechel el ngar er ngii a rellir a health er ngii er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim me a lechub e ng salad el obengkel a ngii di el consommé me a lechub e ng meat me a lechub e ng malk me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk me a pork me a beef. E dirrek kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk me a lechub e ng ngikel me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk monga kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, with cadastral lot number 154R19. Notice is hereby given that Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Beliliou er a Teliu. A subed a mo er a buai el kmo a Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, me a Luil Clan, represented by Marisa Martin, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services with mental health and telehealth legislative and policy update. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 27th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-18, public notice, February 12th, 2026 through February 26th, 2026. Bidding period will be February 27th, 2026 through March 30th, 2026. Proposals opening will be on March 31st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 154R21. Notice is hereby given that Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the lineage who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 154R21. A subed a mo er a buai el kmo a Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, me a Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, a mla rullii a ongtirir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal lomtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services in development and integration of a mental health curriculum for all public and private schools in Palau. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 24th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-17. Public notice is February 9th, 2026 through February 23rd, 2026. Bidding period is February 24th, 2026 through March 25th, 2026. Proposals opening will commence March 26th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed el mo er a buai. Tia subed el mla er a obis er a Eisei er a beluu er Oreor, el kmo Eisei a mo omuchel er a Ngermid er a Ngesaol er a kot el ureor el ongeru el kebesengil a ongedei el buil, Monday, March 2, 2026, e mo melemolem er a bek el sils er a temel a ureor el mo merekui er ngii er a Ngerkebesang. Tia el obis a olengit a mui el klaingeseu er a rokui el chad el kiei me a lechub e te ousiobai er a chelsel a beluu er Oreor, me dolemolem el kaingeseu el mengedmokl a maori er kid, me lak lomuchel a uchul a blil a rekas me a beab. A kldmokl el maori a mo klungiolel aika el hang er kid me a cherrengelel a beluad er Oreor. A lengar er ngii a kermiu e moutekangel el omekedong er a obis er kid er a 488-3133 er a temel a ureor. Kom kmal mesulang. Public announcement. This is a public announcement from KSG Sanitation Division that our statewide environmental inspection will begin on Monday, March 2, 2026. Sanitation officers will be inspecting house to house daily, beginning at Ngermid, Ngesaol, and finishing up at Ngerkebesang. Everyone residing or doing business in Koror is hereby urged to cooperate and clean their respective surroundings to prevent breeding grounds of rats and mosquitoes, as it is for the good of the hamlets as well as Koror State as a whole. If you have any question, you may call our office at 488-3133 during working hours. Thank you. This is a Republic of Palau Ministry of Finance public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply desktop computers for the ROP. Specifications for the needed items will be available after March 6, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email at charnels@palaugov.org. This is 100% funded by U.S. Federal Grant P26TRANSF1. Invitation for bid number IFB 11-26. Public notice is February 20th, 2026 through March 6th, 2026. Bidding period is March 7th, 2026 to April 7th, 2026. Opening date will commence April 8th, 2026. Proposals or tenders may be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 7th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it is deemed necessary. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obechad Rechuld Berdong, Olikong Pablo Haruo, Ngirachelid Sheldon Meltel, er a secherel a delad e ta er kid er a Ebil Edil Katsue Eberdong, el mlo smecher er se er a 7 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil, February 7, 2026, e mo terkeklang el mo mengemeldiil er a 27 el kebesengil er chelecha el ongeru el buil, February 27, 2026, el ongeim el ureor, Friday. El di mo er ngii er a blai er a Eisei el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el mei e ta sils, e mo er a omelakl er a odesongel er a Chesbong er a Ngertuluang el ngar er a Ngeruluobel er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei, aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Melekeok, aki mesubed er kau el Lal Adelbai Vicenta Olkeriil, me a Senator Tmekei Andrew Tabelual, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victor Yano, Ubai Matthew Rudimch, me a Dirrengerdok Miriam Chin, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraitei Koichi Watanabe, rengelekel a Tomomi Watanabe, me a rengelekel a mle Dirraurak Mechelins Sato, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, e ng sbadel a rengelekel a Isako Sekool, er a Waisang Kitalong, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul ngika el ta er kid. Ngkeklau, aki mesubed er kau el Adelbai er a Merab Felix Okabe, Ucherbelau Tino Malsol, Sumech Optu Malsol, me a Rebuuch Tilong Malsol, e dirrek el mesubed e olengit er a rengelekel a Misao Subris, er a Teuo Kuartei, me a Tkoel Dulei Subris, me mosubed er a redekauchad, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, Dil Olikong Romana Ngiralulk, me a Uodelchad Linda Ngiraului, me mosubed er a rebebil er kid me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Rechuld, Nancy W. Bells, Jan Wong, Blorang Rechuld, Elsie R. Kanai, me a Blesoch Rechuld, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el subed a mo er a rengelekel a Paulina Soang, er a Theophine Sacheraimul, Rubasech Yasuo, Wikson Yasuo, me a Cherellang Yasuo, rengelekel a Rengiil Umedib, er a Ngitechob Remasech, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olturk er kau el Helga Ngirakesiil, me le mei a ngelekem er a Ngeuorai me a rebebil er ngii, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Haruko Ingais, me a Tekuu Sumor, me mei me dekaingeseu. Osisiu el subed, e ki molturk er kau el mle Dirrablekuu Mihaina Rdiall, el mei a rengelekem er a Larry Dulei Rdiall, Lorraine Rdiall, me a Lisa Rdiall, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Eriu Crispin Termeteet, Uchelbil er a Rois Maxi Taima, Ibelau Jacinto Asanuma, Abas Santi Asanuma, me a Dil Olikong Keki Ei Udui, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. E dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Tang Allen Sid, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Arsenia Bilamang, me le mei a ngelekem er a Mechelins Eberdong, Meilin Joshua, e kim kaingeseu. Oreor, aki dirrek el mesubed er a Remeliik me a Uodelchad, me mosubed er a rechedad er a Ngerubid. Me a mo er a Dirrauchelngel Losau Odaol, lolturk er ngii er a ngelekel er a Shirley Atauldil Odaol, el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Ebiledil Elong Nakamura, me le mei e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Rebes John Odaol, Erbai Demei Obak, me a Arbechang Francis Termeteet, el mesubed er a Dirrebes Julia Haruo, Dil Erbai Dahilia Odaol, me a Dil Arbechang Sheila Haruo, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rebek el chedemam er a blai er a Ngereblekuu, me mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Ngirchelui Soang Oiwil, Ngetuai me a Nora, me mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Rebes John Odaol, el mo er a rengelekel a mle Ebiledil Elong Nakamura, le mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el obengked er a bek el sils. Signed, Obechad Rechuld Eberdong. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Madrantuul Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel a ta er kid er a Ebil Edil Katsue Eberdong, el mlo smecher er se er a February 7, 2026, e mo terkeklang el mo tuobed er a Friday, February 27, 2026. A beldokel a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 AM, el mo er a blai er a Eisei, Ngetkib er a Irrai, e mengemeldiil el mo telial sils, e mo medakl er a odesongel er a Chesbong er a Ngeruluobel. Me a le uaisei, a ki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er a chelsengul a ta er kid. Me a Ngaraard, a ki mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngeremlengui, a ki mesubed er kau el Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Dilnglod Rosania Abia, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Skang Moded, me a Jesse Moded, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, a mesubed er kau el Eoul Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngatpang, a ki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oluachel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol me a Idesil, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong, er a Tino Ngiraked, me msbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumarang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumarang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Michael Blodak, me a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, me molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik, e a ileakl e tokubets el sbedam a mo er kau el Dilrengulbai Sariang Timulech, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dilrengechel Augustina Eluel, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilrengulbai Eriong Ngiratmab, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngebedangel, me a Iosua Ngirngebedangel, mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, me mei kau me a ngelekem e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Elid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, me mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl Jay Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Joko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich, er a Dirrametuker Clotilde Isaac, me a Hailey Cheriich, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el olengit er kau el Brengs Adelbai el kmo mei kau me a rebebil er kau me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang, er a Salong el kmo mei kau me a rebebil er kau me dekaingeseu. A Irrai er a beluu er a Ngchesechang, e a ki mesubed er a rengalek er a Chesel, me a ki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, me mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulob, me a rengelekel a Eulelia Metes, er a Kiku Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, me mkasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked, a ki mesubed er a rengelekel a Bersik, er a Steven Santos, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, me molturk er a delam er a Helena Arurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar, e a ileakl el sbedek, ngak el Iechad el Teluang Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, e olturk er kau me le mei ngelekem er a Kalins Takeo, me a ruchedal me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilrengechel Augustina Aluel, er a Jeanette Kuniwo Ngireungel, Robinson Skiwo, Roseberry Ignacio, me a Tekosang Osilek, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Ngeruluobel, aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, er a mle Ebiledil Mekesong, er a Rechemiich Yosua Cheberdong, Obechad Rechuld Cheberdong, me a Dil Olikong Romana Cheberdong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, aki mesubed er kau el Madrantuul Seiichi Riumd, Dilntuul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetechong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eiichi Mobel, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, e aki mesubed er a rengelekel a mle Iechaderteluang Singeo Techong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil, er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Beches, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Esau, me a rengelekel a mle Iechaderteluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai, er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib, e ng sbadel a Remesechau Ngirakesau Master, Dil Remesechau Kerungil Misech, me a Dil Adelbai Doran Inabo, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, me mosubed er a rengelekel a Sebal, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iobech, er a Eriu, er a Ekemur Ililau, me mosubed er a rengelekel a Yohana, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iobech, er a Dilchebas Marigold Iobech, me a Dingelius Moses Iobech, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang Rechetuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Oreor er a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er a Iechad er Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, me mosubed er a rengalek er a Ekelblai er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik Kuartei, me a ochedal er a Mear Kuartei, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Cheberdong, a mo er a rengelekel a mle Iechad er Chemai Kikuo Remeskang, er a Senator Rukebai Inabo, me a Legislator Job Kikuo, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dilmelachel Rose Mesubed el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Brikul, er a Techereng me a Enita, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Uong, me a Blitang Yoich Singeo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a kmal diak el bo lemekngit a rengrir, e outekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lolemolem el obengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Iechad er Teluang Simeon Cheberdong. Subed er a kemeldiil, Ebiledil Katsue Cheberdong. Tia subed er a osisiu el kemeldiil er a Ebiledil Katsue Cheberdong, el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Yosua Cheberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Renguul Vickery Sngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Singenari Nakamura, Kekeral Obak Iona, me a Iuch Toribiong Mekreos, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a ta er kid er a Ebiledil Katsue Cheberdong, el mlo smecher er a beluu er a Guam, e a bedengel a mei er a Belau er a 26 el kebesengil a buil, e mo er a Palau Mortuary, e mengiil er a kemeldiil el mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, el February 27th, el mo er ngii er a blai er a Eisei, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. A bedengel ngika el mechas a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, e mo er a blai er a Eisei, e mengemeldiil el mo ieta sils, e mochu tuobed el mo er a omelakl. Ng dirrek el mla mo terrekokl el kmo ng diak a chelungel me a ngeliokl, me a rebek el chad me a rengalek a ongtiall el di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Me a le uaisei, e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Ebiledil Katsue Cheberdong. Me a Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Mesubed er a Elmis me a rebebil er kau, rengelekel a Darou er a Diakon Joshua me a rebebil er kau, rengelekel a Markus Bechab er a Marlon me a rebebil er kau, rengelekel a Saruang Takataro er a Speaker Hideki me a rebebil er kau, rengelekel a Daudelin Tulmau er a Dirraimadoiu Mercy Olkeriil me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mirair Iobech er a James me a rebebil er kau. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert er a Ronald me a rebebil er kau, me mei me dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Klaulbai Kadoi er a Hanenore me a rebebil er kau, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Renguul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, Stomi Nobuo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongami Elechuus, rengelekel a Ulang Sngebard, rengelekel a Orukei Rebelkuul, Ngiratkau Viviano Mad, rengelekel a Motil Lieb, me a dirrek el Kosekesii Alfonsa Bintorio me a rengelekem. A Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior er a Seba me a rebebil er kau, rengelekel a Dilseksau Dibedong Kunihiro er a Damiana Iano me a Marki Kunihiro me a rebebil er kemiu. Dilrechetuker Sara Yukiwo me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bid el Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Risong Saito, a Remdachel Billy Kuartei, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Ksau Noah Secheraimul, me a Sechemlong Tad Ngiramengior, a mo er a rengelekel a Landisang er a Huyuko Henry me a Olikong, e chetengakl el Vice President er a Senate el Doctor Stevenson Kuartei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Katsue Cheberdong. A Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Kamerang Secheraimul, er a Ksau Noah Secheraimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, rengelekel a mle Ksau el Ngiroimei, er a Helenda Iechur Daniel, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ksau el Bius Lemong, er a Erminia Basilius, me a Dana Jean Titiml, me a rengelekel a Meriu Roduk, er a Keong Termeteet, me a Josephino Roduk. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Dirraibukel Mesengei, er a Dilsechemlong Mariane Mesengei, me a Bid Marino Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a mle Dilrechemiich el Telat Kitpik, rengelekel a Bertang Cheberdong, er a Dil Olikong Romana I. Ngiralulk, me a Albert Cheberdong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Angelina Lemong, er a Serenade Mereb, me a Dolmers Laiter, me a Senesio Sandei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Rimu Akemi Delbirt. A Ngatpang, aki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Noah Secheraimul, me a Tad Ngiramengior, a mo er a Tutoud Ngiralmau, me a Madraskelsol Darius Ellis, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. A dirrek el tokubets el sbedel a Rechetuker Gabriel Uasisang, Noah Secheraimul, me a Tad Ngiramengior, a mo er a rechad me a rengalek er a Ibelluu er a Ngersuul, er tiang el kemeldilel a Ebiledil Katsue Cheberdong. Aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a mle Rechetuker el Lemong Ruauch, me a rengelekel a mle Dilseksau Dibedong Kunihiro, Rengelekel a mle Dilseksau Klaulbai Kadoi, rengelekel a Dilbelau Ngiramengior, rengelekel a Bridang Lemong, rengelekel a Bertang Eberdong, rengelekel a Kamerang Sacheraimul, rengelekel a Dirraiebukl Mesengei, rengelekel a Telat Kitpik, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a mle Ksau Bius Lemong, me a rengelekel a mle Ksau Ngiroimei Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratngerur Uasisang Ruauch, me a rengelekel a Tatingal Ruauch. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechetuker Sudo Moses, er a Uralf me a rebebil er kau. A dirrek el tokubets el sbedel a Rechetuker Gabriel Uasisang, Noah Sacheraimul, me a Tad Ngiramengior, a mo er a rengelekel a Ikelau, er a Oderai Tosie Keldermans, me a Sbesungel Masao Bedor, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Ebil Edil Katsue Eberdong. Ng klemengetel a subed a uchul, e ng mlo diak el sebechel medung a ngklir a rokui el chad. Me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak lemedung a ngklir, e olengit me mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid, er a Ebil Edil Katsue Eberdong. El mo er ngii er a ongeim el ureor el February 27th, el mo er ngii er a blai er a Eisei, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked, el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ksau Noah Sacheraimul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. An intruder killed at the president's home. I'm Jack Callahan, Fox News. An armed man shot to death by local sheriff's deputies and Secret Service agents inside the gates at the president's Mar-a-Lago estate this morning, as Fox's Gurnal Scott reports. The Moore County Sheriff's Office in North Carolina confirmed the man shot and killed at Mar-a-Lago was 21-year-old Austin Tucker Martin. In a Facebook post, the sheriff's office said a relative of Martin's told a deputy at a local business that Martin was missing. Federal authorities shortly after that told Moore County that Martin was being investigated in Florida before details of the incident at the Mar-a-Lago resort came out. The Moore County Sheriff's Office said it had, in its words, no prior history with Martin. Now that federal agents are leading the investigation, Moore County, for now, cannot comment on anything other than the missing person report. Gurnal Scott, Fox News. Major storm threatening to drop more than 2 feet of snow across the East Coast. Fox Weather's Bob Van Dillen is on the Jersey Shore. These winds later on are gonna start howling at about 60 miles per hour later on this evening through tomorrow. Blizzard warnings for the first time in 30 years for all 21 counties of New Jersey. Blizzard warnings all the way up the line into New Hampshire. 38 million people under a blizzard warning for this storm. Right now, we're in the formative stages. The winds have started to pick on up. But when you talk about grand total snowfall-wise, 2 to 3 feet of snow is a possibility around the Jersey Shore, about 1 to 2 feet for the New York City metro area. Go up the line a little bit farther overnight tonight through tomorrow. Boston, 1 to 2 feet, with peppered in there 2 to 3 feet in the highlands around northern parts of New England. Pretty amazing storm when you think about it. New York City's Mayor Zohran Mamdani declaring a travel ban tonight in the Big Apple. Please, for your safety, stay home, stay inside, and stay off the roads. America's listening to Fox News. Major protests are reportedly breaking out in Iran, the first since the government's deadly crackdown on them last month. President Trump continues to weigh military action against the Iranian regime, as Fox's Madeline Rivera reports. Reuters was able to verify video of a protest at an Iranian university, one of many that reportedly broke out over the weekend. The protests mark the 40th day of mourning for those killed by Iran's security forces. Iran is facing major pressure from the U.S. to make a deal over its nuclear program. President Trump is considering a limited strike to force Iran to come to the negotiating table. But there are questions over whether the U.S. has demanded Iran to stop enriching uranium entirely. The president insists the program must end, but Iran's foreign minister said last week the U.S. did not make that ask, and Iran's president maintains defiance. Oman's foreign minister says the next round of talks between the U.S. and Iran will be Thursday in Geneva. Secretary of State Marco Rubio is set to head to Israel later this week to discuss with them the ongoing Iranian negotiations. Costing more to fill up your car, according to oil industry analyst Trilby Lundberg. Gasoline prices rose another 6 cents, same as in the prior 2 weeks, and the new price is $3.02. Gas is 16 cents cheaper than it was 1 year ago on average. The tension between the U.S. and Iran causing crude prices to jump. The cost of making gasoline is expected to rise next month because of new anti-smog regulations. Poll done for the New York Post shows Republicans leading early in California's governor's race. Former Fox News host Steve Hilton drawing 17% in that poll, followed by Riverside County Sheriff Chad Bianco at 14%. On the Democrat side, Congressman Eric Swalwell posting at 14%, and former Congressman Katie Porter at 12, with billionaire Tom Steyer at 9. I'm Jack Callahan, and this is Fox News.